Сюда дома или кульсике игры, и ки и уха, и сюда котюхтере омса олорен и талан бутрантунан сурбантура. Сахару сирига таяк бултан, балагани нотудуртан, таяк танту тувар кемнеттан сахарунар. Уанна Петринан, Атананы Кредан Бульту, Таясаттар, Урду, Ческе, Да,
Уставлял диктор. Агинета востокан туран. Бүгүн бирде булакпыт мужество орден кавалера багал багас булсап атын эдитер бүгүскө болуппут пневматика тыга бирок ийбит болла бир бирок тиги онда тенге асты бирин тиги участник кылдында хидда хадда бири багал багас бийкетер өттүрө товарыстарат курсниктара бара аймактара Ағаландар бұл бейжем ұтығы бәлі қолдылар, кендерге маңда бар бұллақтарына өстетігіл әйістер кетігі бейін мақтабыдың білдір әбет. Құйыны бағарат тұрамыз, мақтап үркісін тұттарау тұрамыз. Оныптан үйде күрәкпет бүйінігер бұл. Бейі Иван Петровичың үйдіндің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 ді
YouTube подписчик та блогер бедида блогер келла Вячеслав Васильевич Бродников. Манна кенита сына тахана я игне мегат дияга. Кенин гиттен бу дахту эветиге тиремит хаятыгы. Каратып тон балыктан көттүбүт. Онна балыксы балыксы курдук дие болду. Разы келде келет манна кыгытае манна ден редкалашылар кене манна басты биниттен келет таанаттан. Бейдин профессионалны тахымын бияга көттүдө ихана. Кыгыта факта. Онтон тахынай. Давно хотел, но там пусть подрастут те манты, которые лукавим делянгвисты. Хейн балай мен та хотел. Он там был диктор манна, когда бейлеретан би. Наджуй крафтиге кордувит. Он на кирен балактан кордувит, ами я когда волдар балак тутта диаханада. Он на ловрубин бу хелекетиару рахаста би байнайда келиви колар. Өйдір бұл ұқтақыт бұл спортзалға қасты ғылады кәлемінді мүхінді өші бешір оғырын күттіхін білге оғырын оғыр бұл бұл бүгін әмен бұл құлу білігеттерін күтті бұл бешірі білге ұйта бұл. Байынай журнал тұғына қылғасты кәтер бұл ұлдаққа ұнтын бұл журнал бұл. Екетігін кәке ғылтан таққа ұжы оған ақсы сылын туалар бұл ұсыстарға. Журнал екет ұлынан таққа ұнатын рағынайтын үлбіқ кәпсенлердәқ. Оюлардах, өлбөк артыскалардах та хатыр. Оны бүгүнге наха жөйдө кете выставка теребекет, хатыска выставкадан, ас выставкадан наха активнейде кетендегет, онда бихи үйрәбет, онда те хатыскалар кетен бияха үйтангет, бихи журналы бітігер тахаттарын дейін әмірабет, бияха бұл журнал тахарыгар 2-3-тан таққа хатыска нары болады. Айлан Әғабдалим әте, оныттан Жоңғытығыр тағамын ғуаны жиғытығыр ғуқытығыр барды үшін болдың күна. Оннаттан бәріптен күра бұл тұл құрдық ағы бұтың әне. Аха, бұл көйі вақтырға тұн қадарақ құрдық. Бұл ғаға маңдыққа әкәләді оны лейін білейін бұл үшөйдіп. Кейбәққа білбәппін, үйіріп бітіру үшті ғаға кәләді. Вот. Я хочу Ибрахимик Аста Диханатом. Он там был канал Устахиджавым. Он там был Хайибдуном. Ютубка Корарин Маны. Он на все Дюден Хорогор МБК Киноровым. МБК мне киномонтаж там берегом. Это был Фридахту, он был Бюми. Күріқтейіне мен күрі кейді бұдық 5 минуты ләқұран метраштан ұру. Чай, үші бәдік дәлшін оны күл қаян еққайын. Рахметтан еққайын. Бүгін күйістеғі ғардары. Армияға жұбыттары
Вот секунды на тихо, блин, рекорд кордов полный. Раз, два, а третий на фоне. Бурцов, Герман, Гаврилевич. Раз, два, три. Пусть так, вот секунды. Ага, светлый бай, он на блин профессиональный вкус. Так лет погоняет. Ага, блин. Не тем гадки. Вот это. Да, Балтагина Геннадий Германович Бурцов. Буманы была на плохие, были Балык раз қасты көрінгі бар әді, Ордон да бар әді, Алығар бар әді, Тобу бар әді, Өйоны тоқ бар әді, Білі сұлғыр бар әді. Бұна тұй ұқата барды тұғады. Сезонынан әді. Хайын, күйін, күйін дейді. Аға, еқін дәне. Әне. Бұл тоқ таны тоқ болып бұда. Бұл барда тоқ жүрей бұғарды. Так, ана оланы бұлт. Бұлт номинацияға Александр Петрович Иванов дейді. Бұл оланы маға үшігі бұлыркі байы қарысқалар дейін болып бұда. Бұлыра бейі бұл жұппыт Александр тоқ дейді. Бұлыр бұлыргі жон Динне қарысқалар дейді оны біле. Дәді мен нұр жүр бұл тұрды үйелімізді. Это бұл нұр жүр условияға әкен. Бұл тек бұл болуға дейді. Бұл ең кенінде еңдік қарысқалар көріліктеден еңдік номинацияға әді. Эхе хоккой бар. Ну ким дегем? Ким бар? Эхе хоккой. Сындас. Тоны ми. Мен асыгы тоқшы. Батыға гөр мақала атты. Мен қандай да бір өзі бар. Дикке қасын дейді ғой. Қолға келе, қолға келе. Мен бұлғаны бе,